Paidike जों तिनिबो कायसा जों मुंनो दैवान सुब्लायनो abongkha Christian ongmani rang bisik manka obo kwbangma borok no singo tei singjago Christian ongmani rang bisik manka Christian ongmani mairum koi bosta manka Christian ongmani sujog subida amo manka omahirok Christian ongmani rangri eba mungsasik o sungsani manirokno mananiya abongkha kubunyo yasak manise sumsokni nakar mungmanoi bol brum brum sukna hau tongnyani kokro samase borok asike bibekhin ongi manja eba ke senseless ongi manja je rangri maini bagai sakni poitono khibinani kebo kubunyo rangri maini bagai dormo slayo ke abo soi poito khlaimani de ongkhana bible sao poitole khabai khukbaise ongani nang rangri eba maini bagai sakni poito slaimani abo mazra kanangse te abo bai kringjak je kono ব্যক্তি phano bobo mazra kanangse jisuno poito khlaimani rangri maini kok samaya pia mol brum brum kathang tongmani kokno samase elambak se abo srai srai ke sao johon tinni sullo am ekinba kaitro sungsano asik hamjak mani bagai bini songdari sajlano rohorka bini a sajlano poito khlainai borok o komor yawi mathangjak khlaimana dikhe kaitor bonor rohorka sigoronugo kaitor sungsano asike hamjaka ni sao o hamjakma bagai boni songdari sajlano rohorka a sajlano je bishas khainai o thiplailia o mol brum brum langma mansinai abon bagai Christian ongmani ongkha abo rangli eba mai sujog subida manna bagiya abo mannani bagino kebo ongoi to hangke abo tatal poito khlaimase klainai pia soi poito khlaimale Christiano poito khlaimani bo thuyui thangai pasamani no বিশ্বাস khai mol brum brum ni mathangjak mungno manmanise abon bagai jengtebo wan sukthai klayo jisuno poito khlaimani ongkha katal langma manmase 2 Korin 5 ni 17 belai srai seke sao jodi kebo Jisu Kristo bai thancha ongkhe bo borok katal ongkha Jisu Kristo no poito khlaimani ongkha eba Christian ongmani ongkha borok katal ongmase eba khe pholao katal khe asaimani bo agini ksam agini tomung hamyarok agini sumsorok bebak no Jisu Kristo ni thui bai susajagoi borok katal ongkha himase o borok katal abo kaidri nogo katal khe asaimani bo ongkha sukna hani nagorikota mankha himase tebo singnugo 1 Peter chapter 2 verse 24 bo sing thui sumsok bai kakna tuikhe pia kaham tongna tuikhe Kristo sak bai thangno chini sumsokno krusoro jui tlangkha bini kasarok bai norok hamri jakha sing jisuno poito khlaimani ongkha chini jotto somsok nakarjana bagisi o somsok nakarjakmani bisingtise sing kaiduni moklo kaham ni romjaknai ongyake sing kaiduni moklo majra garangse kaiduni moklo sing kaham ni romjakma bai kaido singno sukna hau tlangnani bagi gogru abon bagi ang Christian ongmani abo mungsasik labmana bagi ebakhe ang rangri khawi jotom thik garang khanani bagi ang langma mankha akubui langma mol brum brum mathangjak mani langmano ang mankha elambago belai srai sai ke sao sangsar ha ganangai bebak manibo jodi borok mase mathangjak lai engke botamo manma klaino abon bagai sing jisuno manma nongkha sangsani bebak rangli manmani kokya mathangjak nani kholani kokse samase obo kono dormoni kokya obo mon poriborton khaimase obongkha kubui kaitono saiman manise abon bagai paithago okokno sawi mathangna musumo jora jora o sini thanibo osengmung belai ke phayo osengmungni kokki filmung obono Jisu Kristo no yasakmani eba Christian ongmani abo rangli maini bagiya Jisu Kristo no yasakmani ongkha bono poito khlaimani bisingtei sini sumsok nakarjakha sini sumsok nakarjakma bisingtei kaitor singno kogrio singno mol brum brum mathana bagai sukna hawtlangnai sing osungsano yakarma yagulobo sini phala tei thia obono poito khlaise sing Christian ongo hambai